Diolch i chi am ddod. Diolch am y gwahoddiad i ddod ato chi. Dwi ddim yn siŵr pa fath o hanesydd ydw i, ond rwy'n ystyried fy hun yn y hanesydd cymdeithasol. Ac mae yna ddau ymadrodd yn sefyll allan yn fy meddwl i, yn rhai nes i darganfod mwy na lai pan o'n i'n credu yn y 6 dosbarth, hyd yn oed cyn mynd i'r brifysgol. Mae'r ddau yn Saesneg, roedd un mewn llyfr oedd yn cael ei ddisgrifio gan y cyhoeddwyr a hyd yn oed gan yr awdur yn omostynol iawn fel gwerslyfr. A'r hanesydd ydy Christopher Hill, y diweddar Christopher Hill, yn arbenigwr ar yr hyn i ni alw cyfnod modern cynnar, sef yr unfed ar ail ganrif ar 15. Ac teitl y llyfr yma oedd The Century of Revolution. Christopher Hill yn hanesydd Marcsaidd, a gewn ni ddatblygu hwnnw mewn munud. Ond i frawddeg agoriadol dwy frawddeg agoriadol i rhywbeth fel hyn. History is not just a narrative of events. The task of the historian is to explain what happened. To explain what happened. Ac fy drawodd hwn fi yn syth rhwng fy llyged fel petai yn y 6 dosbarth o'r gwahanol gwerslyfrau o'n blaen ni, ond yn amlwg oedd hwn yn gweld fel i brif o'r chwyl i esbonio, nid jyst i adrodd. A byddwn ni fy hun yn ychwanegu at hynny, ac wrth gwrs byddai Christopher Hill yn cymryd hynny yn ganiataol bynnag. Nid yn unig i esbonio sut, ond hefyd pam y pryd arbennig hwnnw y mae rhywbeth yn digwydd. Felly dyna'r ymadrodd gyntaf. The task of the historian, the difficult task, the difficult task of the historian is to explain, felly dyna lle ddyla'r pwyslais fod, to explain what happened. Mae'r ail yn dod o gwleidydd Cymraeg o drydegau roedd yn aelod seneddol dros Lenebwy yn y ganrif ddiwethaf, sef Aneurin Bevan, sydd yn enw cyfarwydd i chi gyd. Ac meddwl Aneurin Bevan yn un o'i arweithiau. Culture, meddwl fe, culture comes off the end of a pick. A mae ddiwylliant yn dod oddi ar ddiwedd picell, sef y picell oedd yn torri glo. A pan yr oedd Bevan yn tyfu fyny, a roedd yna dros 250,000 o bycelli glo, hynny yw dros 250,000 o lowyr. A oedd dychmygu hynny heddi, dwi, pan arwys yr un lofa ar agor yng Nghymru. Ond mae diwylliant yn dod oddi ar ddiwedd picell. Hynny yw, mae'n y gysylltiad rhwng diwydiant a diwylliant. Wel, byddai'n ceisio clymu y ddau beth yna at ei gilydd drwy sôn am gysylltiad hanes a Marcsaidd. Pam ydy Marcsaidd, sef syniadau Karl Marx yn bwysig? Wel, yn un peth, mae Marcsaidd wedi dylanwadu yn ddirfawr ar yn dealltwriaeth ni, yn sicr ar agweddau o'n dealltwriaeth ni a'n dehongliad ni o hanes. Mae wedi dylanwadu ar nifer o haneswyr pwysig a dylanwadol. Mae wedi dylanwadu ar nifer y gyhoeddiadau, nid unig llyfrau, ond hefyd cyfnodolion. Wy ddim yn gwybod os ydych chi wedi dod ar draws, yn siŵr eich bod chi ac wedi cael cyfle i bori mewn cylchdan o'r enw Past and Present. Un o'r cylchgronau mwyaf dylanwadol a phwysig, ac ddechreuodd i yrfa yn y 1950au. A mae hanes Marcsaidd hefyd wedi tynnu sylw at swyddogaeth y dorf. Nid gymaint unigolion, ond y pwysigrwydd y dorf mewn hanes, a sut i roi wyneb i aelodau'r dorf. Ac mae hefyd wedi dylanwadu ar a ffaith yn bod ni yn rhoi sylw i bobl sydd yn guddiedig o hanes, y gorthrymedig, y rhai pobl ar ymylon os maen nhw chi. Ac mae hwnna falle'n cysylltu â hanes llafar y ddewn ni ato fe nes ymlaen. Ond y mae y Marcswyr yn cymryd agwedd cyfanol, holistig, totalising. Maen nhw yn ystyried cymdeithas yn ei chyfanrwydd ac yn cwmpasu pob agwedd o fywyd. Dyw haneswyr Marcsaidd at ei gilydd ddim yn just haneswyr economaidd neu haneswyr gwleidyddol. Maen nhw'n ymwneud ag economi, a gwleidyddiaeth, a chrefydd, a diwylliant, a hyd yn oed ar adlodiannol hamdden a chwaraeon sydd yn ddordeb gen i. Felly, beth chi'n gofyn i fi beth yw cyfraniad, dylanwad haneswyr Marcsaidd, yn gyntaf felly yr ymwybyddiaeth
o bwysigrwydd hanes cymdeithasol uwch nag unrhyw agwedd arall. Nid nhw oedd y cyntaf i bwysleisio ar economaidd, y mae hanesydd enwog Thomas Macaulay, Lord Macaulay yn sgwennu'r bedwaredd ganrif o 15. Mae ganddo fe benod agoriadol, wel ei drydydd benod mewn gwirionedd, yn ei hanes Lloegr, England in 1685, sydd yn ddisgrifiad hanes cymdeithasol economaidd o'r hyn yr oedd Lloegr. Iddo fe yn edrych fel yn 1685, ond bys ddim yn galw, oedd neb yn galw Macaulay yn hanesydd Marcsaidd. A mae y Marcswyr yn ddeniadol yn yr ystyr bod nhw yn mynd i'r afel â chwestiynau sylfaenol a chwestiynau mawr. Pam na welodd yr oes glasurol, cyfnod Groeg a Rhufen, oedd mor athroniaethgar a mor glefer, neu ddiwylliant China rhan hynny, pam na welson nhw ddatblygiad fel yr oes fel y chwyldro gwyddonol, neu pam na welson nhw ddatblygiad cyfalafiaeth. Pam y tyfodd cyfalafiaeth capitalism gyntaf yn y gorllewin? Pam y mae ymerodrwythau yn dirwyn i ben? Beth yw natur diwydianeth, industrialism? Oes na gysylltiad rhwng y ffaith bod twf cyfalafiaeth, dywedir, yn Lloegr yn y 19fed ganrif, hefyd yn gyfamserol a thwf y nofel. Mae rhaid ni'n gyfamserol a'i gilydd, oes na gysylltiad rhwngddyn nhw. Yn y cyfnod cyn hynny, yn yr unfed ar ail ganrif 15, pa gysylltiad sydd rhwng y ffaith mae dyna oedd cyfnod y diwygiad Protestanedd, y mordeithiau darganfod y wasg argraffu, cynnydd economaidd, y chwyldro gwyddonol, twf yn y boblogaeth. Mae rhain, cyfnod y rhyfeloedd crefydd, mae rhaid i gyd yn gyfamserol a'i gilydd, ond oedd yna gysylltiad, oedd yna gysylltiadau rhwng y pethau yma. Mae'n nid jyst cyd-ddigwyddiad oedden nhw. Ac y mae y Marcswyr yn ceisio rhoi trefn ar y pethau yma. Iddyn nhw, a defnyddio ymadrodd Saesneg eto, mae yna syniad, history is one damn thing after another. A dyna gyd yw cyfres o ffeithiau. Ac mae'r Marcswyr yn edrych am batrw. Ac yn datblygu conseptiau, cysyniadau, concepts yn efen Saesneg. Yr oedd Lloegr, yr oedd mae gen Ewrop rhywbryd, ac mae'r Marcswyr ychydig yn ben agored ynglyn â hyn, rhywbryd rhwng yr bedwaredd ganrif ar 15 a'r 19fed ganrif, mae Ewrop yn newid o fod yn gymdeithas feudal i fod yn gymdeithas gyfalafol. Ac mae'r Marcswyr yn disgrifio hwn fel, ac yn ei labelu fe fel y traws newid, the transition from feudalism to capitalism. Maen nhw'n gweld yr ail ganrif ar 15 fel canrif allweddol. Ac mae Eric Hobsbawm, nad oedd yn arbenigo yn y ganrif honno yn arbennig, ond fe fathodd ymadrodd the general crisis of the 17th century. Mae rhywbeth allweddol a rhywbeth hollol bwysig yn mynd ymlaen yn y cyfnod hwnnw. Ac mae'r cwestiynau hynny o ddiddordeb i bobl nad ydyn nhw, nag oedden nhw anfarcswyr. Ond y mae'n cwestiynau, y mae y Marcswyr yn fentrus ac yn feiddgar, a gyda'r dychymyg i fynd ar ei hôl nhw. Felly, beth ydy rai o syniadau pennaf Karl Marx, un yna, fi ddim ar ôl bywyd Karl Marx, ac allwch chi ffeithio, mae'n siŵr gen i bod chi'n ddigon cyfarwydd ar rai o'r ffeithiau biwgraffyddol ynglyn â beth bynnag. Ond mae hanes, mae yna batrwm i hanes te. Ar y cyntaf, nôl yn y gorffennol pell, mae gyda chi y cyfnod cyntefig, lle roedd beth mae Karl Marx yn galw y dull Asiatig o fyw, cyfnod cyntefig. Wedyn oedd gyda chi y cyfnod clasurol, cyfnod Groeg a Rhufen. Ac wedyn, ar ôl cwymp yr yfodraeth Rufeinig, o gwmpas 5fed ganrif, oed Crys, mae gyda chi twf yr oes feudal, cyfnod feudaliaeth, lle y mae grym wedi cael ei seilio ar berchnogaeth tir. Tir yn berchen yn eiddo i uchelwyr, arglwyddi, aristocracy. Mae'r cyfnod hwnnw yn ei dro yn ildio i'r cyfnod cyfalafol, lle y mae grym wedi seilio ar berchnogaeth o gyfalaf, ar arian, perchen eiddo. Arian yn cael ei fuddsoddi mewn ffatrioedd.
A dyma gyfnod y bwrdais, y bourgeoisie, y dosbarth canol. Ac fe gaeth hwnnw, ac roedd Karl Marx yn disgwyl i hwn i ddigwydd bron yn ei gyfnod ei hunan, oherwydd roedd yna gyffro yn yr Almaen, i raddau yn Lloegr, mewn gwledydd ddillt yn Ewrop. Bysa'r cyfnod yma, cyfnod cyfalafol, cyfnod y dosbarth canol, yn cael ei ddymchwel gan gynnydd a buddugoliaeth y dosbarth gweithiol, a proletariat. Bobl gyffredin, y dosbarth gweithiol, nhw yn rheoli y dull o gynhyrchu, a nhw fydde yn dod i rym gwleidyddol. Felly, dyna oedd y patrwm yr oedd Karl Marx yn ei ddisgrifio ac yn ei ragweld. Ac yn sylfaen i hwnnw i gyd ydy i ffordd y mae yn ystrwytho cymdeithas ac yn wir hanes. A mae gyda chi beth oedd e'n galw yr is-adeilydd. Nawr, yr is-adeilydd ydy sylfaen economaidd cymdeithas, strwythur yr economi. Yr is-adeilydd, the base. Ac uwch ben hwnnw wedyn ydy'r uwch-adeilydd, sef the superstructure. Ac dyma ydy syniadau, ffurfiau gwleidyddol, y gyfraith, y diwylliant, y grefydd, holl ffurfiau cymdeithas, hyd yn oed i hamddenion. Ond mae rhain i gyd yn deillio o'r sylfaen economaidd. Y base, y sylfaen, a hynny a'r sut mae rhain yn cael ei mynegu uwch i bennau. Base and superstructure. Felly mae'r broses hanesyddol, meddai Karl Marx, wedi i gwreiddio yn amgylchiadau materol bywyd. Ac mae yna ddyfyniad enwog o un o lyfrau Marx a gyhoeddwyd yn 1859, The Critique of Political Economy. Fe ddyfyniad fe'n Saesneg gyntaf, wedyn trosi fe i Gymraeg. The mode of production of material life conditions the production of social, political and intellectual life. Dyma'r frawddeg allweddol. It is not the consciousness of men that decide their existence, but their social existence that determines their consciousness. Sy'n swnio'n falle yn gymleth ar y clywed cyntaf, ond beth mae'n gweud yw nid yn hymwybyddiaeth ni, hynny yw'n syniadau ni, sy'n penderfynu yn bodolaeth, ond yn cyflwr materol ni sydd yn penderfynu yn ymwybyddiaeth. I ni'n edrych ar y byd, mae'r syniadau ni'n i darganfod a i ymestyn, mae rhain ni'n cael i cyflyru gan ac yn deillio o'r sylfaen economaidd sydd yn waelod. Y base yna, o'n i'n sôn amdano fe. Enw ar y math yma o ddehongliad ydy y dehongliad o faterioliaeth hanesyddol, historical materialism, ydy un ymadrodd, historical materialism, neu benderfyniaeth economaidd, economic determinism. Ac roedd y Marcswyr yn dadlau mae'r is-adeilydd oedd yn caniatáu i'r pethau i ni'n priodoli i athroniaeth. Dynion, am y nywod, i uwch adeilydd. Cynnyrch i cyfnod oedd Shakespeare. Fe wedodd yr economydd John Maynard Keynes, nad oedd yn Marcsaidd. Ond fe wedodd Keynes, England had Shakespeare when she could afford him. Sef, a roedd na nodweddion i gymdeithas oes Elizabeth y Cyntaf, a roedd na gyfoeth, roedd na ddosbarth canol uwch, roedd na arian yn y gymdeithas, roedd na chwyddiant, lle a roedd theatre fel y Globe yn cael ei adeiladu, a roedd na gwmnïau theatryddol, dramatig yn cael ei noddi gan uchelwyr, falle gan y goron. Mae hon yn gymdeithas sydd ar gynnydd. England had Shakespeare when she could afford him. Oedd e'n sgwennu dramau ar gyfer y gymdeithas honno. Neu bod Isaac Newton, y gwyddonydd mawr ar ddiwedd y ganrif 15, roedd e yn gynnyrch cyfnod arbennig lle roedd problemau economaidd, problemau technegol nawr yn codi yn yr economi, ac roedd diddordeb mewn problemau gwyddonol, fel mesur pwysau a disgyrchiant ac ystyriaethau economaidd yn deillio o gyfnod arbennig. Pam bryd hynny te, neu fe, nid bod haneswyr yn unig am esbonio pam, ond pam bryd hynny.
cymryd y cyfnod yma eto o'r blaen, os na i chi wedi astudio nhw gyda'ch darlithwyr yn y brifysgol, falle yn yr ysgol, cyn dod i'r coleg, ddethwch chi ar draws cyfnod y diwygiad Protestanaidd, a Martin Luther. Nawr, roedd Martin Luther yn mynegu syniadau oedd wedi cael ei lleisio cyn yr unfed ganrif ar 15, ond yn yr unfed ganrif ar 15, am wahanol resymau, maen nhw'n cydio. Maen nhw fel petai yn gweithio. Dyna yn aml mewn hanes ydy apel syniadau. Nes i sôn am Isaac Newton, ac mae Newton yn datblygu y syniad o ddisgyrchiant. Universal gravitation, ddisgyrchiant cyffredinol. Ond fe wedodd Newton, nid fe yw'r cyntaf i weid hwn, mewn gwirionedd, yr oedd ac roedd wedi gwisgo fyny mewn dillad mathemategol a ffisegol neilltuol. Ond yr oedd y Groeged wedi gweud hwn, yr oedd Pythagoras wedi gweud hwn. Yr oedd yr iseldirwyr mewn gwrthryfel yn erbyn Sbaen yn yr unfed ar ganrif ar 15, y Dutch. Ond yr oedd wrth frwydro dros ei hannibyniaeth, wedodd yr iseldirwyr, i ni am fynd nôl at gyfnod gwiriniaeth Batavia, the Batavian Republic. Nawr, bron rhyw fath o, yr oedd rhywbeth hanner tebyg wedi bodoli nôl yn y cyfnod clasurol, da enw Rhyfeinwyr ar y rhan honno i wrbodd Batavia. Ond oedd dim Batavian Republic, ond maen nhw'n ceisio cyfiawnhau i gwrthryfel yn yr unfed ar ganrif ar 15 yn hermau gorffennol, oherwydd oedd hynny yn pylu min, blunts the edge o newyddeb i syniadau nhw, ac yn y rhyfelodd crefydd yn yr un cyfnod. Yr oedd rheiddio yn brwydro yn erbyn y frenhiniaeth, yn sôn am hawliau Ffranco-Galied, nôl yn pellter hanesyddol niwlog iawn, ond nhw'n edrych am gynseiliau, precedents, fel oedd y seneddwyr yn brwydro yn erbyn Charles y Cyntaf yn Lloegr, yn sôn am iau yn Normaniaid, the Norman yoke, ac ers cyfnod 1066, yr oedd Saeson go iawn i fod yn brwydro yn erbyn iau brenhiniaeth, iau, yn pwysio ar ei gwar nhw, ac oherwydd bod y syniadau hynny yn od awdurdodol ac yn ei llesteirio nhw ac yn ei gorthrymu nhw. Pwys ffrwython arall agorwyd gan haneswyr Marcsaidd, neu mae'n ymadodd arall, i fi gylwyno chi, haneswyr Marxism, sydd yn air Ffrangeg, sy'n meddwl haneswyr sydd yn tueddu at syniadau Marx. Nid bod nhw'n cofleidio Marx yn ei gyfanrwydd. Ac mae haneswyr rhain yn dehongli gweithrediadau honedig afresymol y dorf. Nawr, mae hwn o ddiddordeb i haneswyr Cymru yn arbennig. Fe gychwynson ni agor y cwys yma, yn gweud ni, fe betawn ni'n ohonyn nhw, gwrw nhw George Roudé, oedd yn Sais o dras Ffrengig, oedd yn gweithio yn Australia ar y pryd. Fe sgwennodd e lyfr dylanwadol ar teitl The Crowd in the French Revolution. Ac fe yn sôn am y dorf, diwyneb, anystywallt, a nath ymosod ar y Bastille yn 1789, a drwy hynny arwain at ddymchwel y frenhiniaeth ar chwildro'n Ffrainc. Ac yr oedd dros y canrifoedd, fel yr oedd yr awdurdodau ar y pryd wedi diestydu rhain fel ni'n gweud gwehilion cymdeithas, neu sbwriel cymdeithas yn bobl, a dim diddordeb yn y dyfodol, neu hunan les, neu dim byd, hollol just ymddwyn yn hollol anystywall a gwyllt ac anghyfrifol. Ond fe edrychodd Roudé ar gofnodion cyfreithiol cyfnod, a sylwi fel yr oedd Ffrangeg wedi cael ei carcharu am ymddygiad, yn dod o'n rhai ohonyn nhw yn siopwyr, yn fan gyfreithwyr, pobl eitha cyfrifol a diddordeb mewn i cymdeithas cyfoes, ac am weld y cymdeithas honno yn newid. Nawr, mae haneswyr fel Eric Hobsbawm, fel Edward Thompson, fel David Jones, D.J.V. Jones yng Nghymru, fel Dai Smith, os ydw i edrych ar terfysgoedd yn Tonopandi yn 1910, David Jones yn edrych ar terfysgoedd Rebecca, Gwynalf Williams edrych ar Ferthyr yn 1831, yn gweld falle bod yna batrwm yn y ffordd yr oedd y pobl, doedd nhw ddim yn anghyfrifol, a mae gyda nhw syniadau o beth maen nhw'n wneud
mae ganddyn nhw objectives neilltuol, a maen nhw'n gweithio yn ôl i syniadau nhw o'r gorffennol, a roedd y pethau yma, a roedd yr hawliau yma, a roedd y cyfiawnderau yma ganddo ni ar un adeg, i ni'n brwydro dros gyfiawnderau. A pan ni'n edrych hyd yn oed i gyfnod i'r wasgiad yn yr 20th ganrif, ardal Aneurin Bevan yn y 1930au roedd yna gwrthdystiadau erbyn y means test, y prawfmoddion ac yn y blaen mewn llefydd fel Tredegar a blaenau Gwent yn y 30au. Ac roedden nhw'n sôn am eu hawliau nhw yn hermau beth oedd y siartwyr wedi dymuno. Nôl yn y 1830au, 40au, oedd yna ymwybyddiaeth hanesyddol yr apel at y gorffennol. Gai, dynnu'ch sylw chi os nad ych chi'n gyfarwydd â hi yn barod, ag erthygl ddiddorol iawn sydd yn edrych o'r safbwynt yma ar y teirw Scotch. Nw'n sydd wedi clywed am rheini, Scotch Cattle oedd yn undebwyr y llafur cynnar ymlaenau Gwent a blaenau'r Cymoedd yn y 1830au. Ac mae Rhian Jones yn rhifyn o'r Welsh History Review, Cylchfan Hanes Cymru. Yn ystod y 2 flynedd diwethaf, dim ond 2 flwyddyn, mae'n dod mas yn ddigon hawdd i chi ddod o hyd iddi. Mae'n bwrw golwg ar hanesyddiaeth ac ar sut y mae haneswyr wedi ceisio esbonio a ceisio gweld reswm a resymolder mewn pethau sydd wedi cael ei disgrifio just fel mob riots. Dyw'r mob ddim yn mob, maen nhw'n bobl, hynny yw, wi ddim yn, a dyn nhw ddim yn gyfiawnhau hwliganiaeth, fe gewch chi hwliganiaid yn cysylltu yna phob math o gyffro. Ond mae yna gnewllyn, a falle bod y mwy afref ohonyn nhw, a syniad a rhyw rhaglen beth nhw'n ceisio i gyflawni. Ond i'r awdurdodau, wrth gwrs, yma nhw'n jyst yn dorf ddiwyneb. Wel, edrychwch ar y ddehongliad Rhian Jones o'r Scotch Cattle, y teirw Scotch, ond mae hefyd yn cyfeirio at waith Rudey, Edward Thompson ar y riot fwyd yn yr 19th ganrif ac enghreifftiau o'r 14th ganrif ar 15. Ac maen nhw hefyd yn benthyg syniadau, a rhywbeth arall dyma beth ydy Marcswyr neu bobl sydd yn mewn cydymdeimlad a Marcswyr yn gwneud, yn benthyg syniadau o ddisgyblaethau eraill, yn arbennig y disgyblaethau cymdeithasol, the social sciences.